Sa comunidade de Cuglieri est una comunidade chi bivet ancora, segundu a mie, de de sos ammentos de cando che fin sos prediges e su seminariu in funtzione. Si bivet ancora de rendita, amus a narrer, no? Sa devotzione est ancora sentida, No, certu no est comente innanti, ormai sa gioventude non frecuentat prus sa crèsia, est dificile a los avvicinare a sa crèsia, viven ancora sas cunfrarias chi sunt cumpostas de giovanos ma a livellu semplicemente po sas festas, po partecipare a sas festas, ma poi insomma de fide no nd'at, cudda fide chi bi fut innanti de sa zente, amus a narrer, antiga, de sos de sos nonnos, de sos betzos, insomma, cudda fide genuina ormai nos la depimus ismentigare. Marco, un'àtera domanda semper in tema invece de comente citadinu, comente as bìvidu su fogu de s'annu passadu chi est istadu veramente unu dramma mannu po sa 'idda e tue in prima pessone ite cale note, cale die est istada po te cussa de su bintibattero de austu de trìulas? Est bistada una tragedia po totus, totu l'amus bìviu in bidda Penso chi nisciunu, certu chie chi biviat inoghe in bidda in sas domos at tentu unu istrobbu mannu in su sensu chi non podiant mancu bessire dae domo, chi non podiat bessire dae su fumu, dae su fogu, da da su perigulu chi bi fut. E deo so deo tribaglio in campagna e tenimus un'atividade de de agricoltura e amus chircadu de salvare su bestiamene, de de chircare de ponnere in siguresa sas domos e sos capannones, insomma su su chi printzipalmente est su su tribagliu nostru.